Bia kɛ mal yɛn diaal, yɛn ji̱ gal Kuɔth, ci ni yɛ ciöl jɔk. Kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Tuesday, kä ŋi̱i̱c ɛ ŋi̱i̱c kɔnɛ, kä kuɔrɛ rɛwdɛ, kɔn lɛ ti kä juɔk ŋuandiɛn. Canɛ riet ti gɔw, canɛ kɛ liŋ, kä tëë ca lat kɛ cäŋ kä kɛl, kɛnɛ cäŋ kä rɛw, ɛ dämandan ni David Kak. Ɛ walɛ wä kɔn kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä ruacɛ kɛ kui̱ luäŋ bumä, min jak naath kä cuŋ ɛ bum. Kɛ thok liŋ liŋ ca lar courage to stand. Ɛ lesson in ŋuandiɛn ɛmɛ, ruac kɔn kɛ kui̱ ɣöö dee raan cuɔ̱ŋ rɛy thukä di̱i̱di. Cuɔ̱ŋ rɛy thukä. Ɛ jɛn ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Ram mi bi bɛ lat kɔn ɛn cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Tuesday. Ɛ Pastor Gatcut cɛ baŋ ɛ ti cɛ kɛ lɛ jek. Kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ lat buɔ̱m cuŋä mɛn dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy ŋäthkädan ɛ te kɔn thi̱nɛ. Ɛn i̱ baba ci nɛy cɔl kɛ Yiëë Kuɔth ɣöö ber kɛ mal. A bi nɛy bɛ luäk kä Tuesday. Thank you. Ji̱n ɛ kä mute yɔ. Ya, ɛn yɛ tɛ lɔaac mi di̱i̱t bä la̱r ɔ ku cien gua̱a̱th mi lɛ jek kɛ juɔk ki ci wä. Cɛ te i̱ ka̱n tekɛ gua̱a̱th. Wä cakɛ jeny nyuur kä Washington. Mɛn mi ci bak piny ben kar luäŋ kɛ wä bä ben kä line. Wä ni nɛy bakä. Ɛn i̱ tɛ lɔaac mi di̱i̱t bä la̱r Kuoth bä kɛ ɣöö cɛ ka̱m ɛn gua̱a̱th mɛ ɣöö bä lɛ ruac nhiamdun. Kä la̱r yɛ tɛ lɔaac yɛn ji̱ Kuoth diaal tin te kä line gua̱thnikun diaal go̱o̱li. Manɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɛ ben nhiamdu kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Cäŋ kɛ diɔ̱k kä juɔk. Ɛn bikɛ bo̱th kɛ tin diaal tin bakɛ liŋ. Rɛy ruaacni ku tin ci kam kɔ bakɛ rɔ̱ ŋiɛc kɛ kɛ. Kɛn kuɔt tɔrɔ mɛ kɛ. Ɛn bi thok dä lɛp ji̱n. Kä bi ji̱th nyamaari kɛnɛ dämaari bikɛ lɛp. Kä bi lo̱ckiɛn lɛp kɛ ɣöö bi riet ti bikɛ cop rɛydiɛn. Bo̱th kɔ kɛ luaŋdu. Rɛy thaak kä mi ci kam kɔmɛ bak kɔ lat kɛ jɛ. Bɛ rɛy dak kä bakɛ ti rɛydu. Thiec ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Okay, min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ walɛ nɛ mɛ. Ɛ luaŋ bum kä min dee kɔn jakä cuŋ kiɛ min dee ji̱ ŋäth kä jakä cuŋ. Ɛ luaŋ dee kɔn jakä cuŋ ɔ. Ɛn banɛ diany rɛy bokni ti ca kam kɔn ti. Te kɔn kɛ buɔ̱mni da̱ŋ diɔ̱k ti ca ka̱m kɔn. Wanɛ mɛ banɛ tha̱a̱ŋkiɛn ku jek, tin ca rieny rɛydiɛn. Banɛ kɛ wä jek. Luaŋ bum kɛ mɛ dee kɔn jak ki cuŋɔ rɛy ŋäthkä. Ɛŋu dee kɔn ɛ lat kɛ wä bi kɔn ɛ jek. Ɛ jɛn thiec in dee kɔn thiec kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛŋu dee kɔn ɛ lat kɛ wä bi kɔn ɛ jek luaŋ bum kä mɛ bi kɔn jakä cuŋɔ. Ya, a luaŋ bum mi dee kɔn jakä cuŋ mi dee kɔn a lat. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn a luaŋ a kɔn kɛ läni. A mi ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan luaŋ in dee kɔn jakä cuŋ a pum. Banɛ kulɛ jek di ɛn luaŋ in dee kɔn jakä cuŋ a pum ɔ. Ci Kuoth duɔ̱ɔ̱p rialikä bä kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱dä mi dee kɔn jɛkɛ. Cɛ ka̱n ka̱m min thiak ni jɛn dee kɔn jɛkɛ mi ci bum kä ci bɛc. Duŋ lɛl i̱ ce̱tkɛ tin diaal ti lät kɔn kɛ rɛy tëëkä mi ti kɔn thi̱nɛ. Kɛ kui̱ pua̱a̱ny dee kɔn i̱ jek i̱ bɛc kɛ. But min ca kam kɔn i̱ bi kɔn i̱ lat kɛ kui̱ yiëëkä min bi kɔn tëk mi do̱raar jek i̱ jɛ. A lat ŋäth kä kärɔa. A lat ŋäth kä nɔmɔ. Ɛ jɛn bi Kuoth luäŋ. Ɛ bi kɔn jakä cuŋ ɛ bum. Jɛn banɛ jɛ kɛ jɛ. Kuoth la ŋa̱th mi te di. Mɔ dee Kuoth kɔn ka̱m luaŋ mɔ kɛ jɛ mɔ. Ci Kuoth ci diaal thuk rɛy Kritho Yecu. Kä ca jiääk kɛnɛ gɔy ca kɛ da̱a̱k. Ɛ Kuoth kɛ ruaacnikɛ. Ɛn min mi dee kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱rɔ. Ku banɛ bi ŋa̱thdan wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ kɔn ka̱m min bi kɔn jakä cuŋ kum. Jek yiëë kä Kuoth min bi kɔn jakä cuŋ bum. Ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Cɛ rialikä liepɛ ni kɔn kɛ jɛ. Mi cäŋ tëëk ti thɔɔl rɔ rɛy tëëk mi ti kɔn thi̱n. Ci kärɔ thɔɔl kui̱ Kuɔth. Thɔɔl kärɔ kui̱dan. Mi guic kɔn tin diaal tin te rɛy ɣɔaa. Guicdan kɛ kɛ kɛnɛ ca̱ran kɛ kɛ. Thilɛ dääk kɛ ca̱r in ca̱r ji̱ ɣɔaa kɛ. Kɛ guic in guic ji̱ ɣɔaa kɛ. Kɛ nhök in nhɔk kɛnɛ kɛ. Ŋut ɛ pɛlɛ. Duŋ mi cikɛ guac. A tekɛ mi cikɛ da̱a̱k. Dee tëkdan bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ko ci naath kɔn dee nhök. Ciaŋ päl piny kä mi rɔ̱ŋ cikɛ mi kɛnɛ kanɛ pal jak, kanɛ pal, kan jak Yecu pal thi̱n kɛ gɔɔy i̱ ca nɛn kɛ kɛ. Ca car jɛ yɛr kɛn naath, yɛr kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wuɔ̱cnɛ kɛ rɛydan. Cäŋ tëëk ram mi ci tëk rɛydiɛn, ciɛ lar ɔw ɛn wä bɛ tëk kɛn gua̱n jiɛkni. Lar ɛ puɔ̱r Kuoth, ku nhɔk jɛ ba thuk ti gɔw, ba kä lat. Ɛ nɛy ti cɛ ka̱m luaŋ ɛmɔ kɛ ŋa̱th. Go̱o̱rɛ jɛ wanɛ mɛ bi kɔn wä kä bokni kɔn tin banɛ kuɛn. Bokni kɔn tin banɛ kuɛn, banɛ kuɛn kä Lat Jaakni cio̱kä 5, bɛth 28, a wä kä 32. Mɛnɛ jawän kɛ mi kuɛn kɔnɛ. Lat Jaakni cio̱kä 5. Cio̱kä 28. A wä kä 32. Nyawän ciɛ jek biɛ kuɛn kiɛ ba kuɛn. Cɛ jek dee yɛ luäk wä mɛth kɛ jɛ. Mi cɛ däk yɔ dee yɛ kulɛ wä luäk thin. Okay, kä kuɛni. Okay. Lat Jaakni cio̱kä 5 bɛth 28 kɛ wä kä 32. Ca wee ciaŋ jaakni. Ca ciaŋ jaakni ɛ jiɛk. Cio̱kä 28 cɛ lar i̱ wee i̱ cakɔ yɛ gok a bum. Ɛn ɣöö cia naath bi ŋi̱eec kɛ jɛn ciöt ɛmɛ. Kä täämɛ yɛn cia Jɛ-ru-tha-lɛm thiäŋ kɛ ŋi̱i̱cdun. Kä go̱o̱r yɛn ɣöö bi riɛm wutdä mɛmɛ pɛn wi̱i̱da. 29. Kä cu Pi-tɔr kɛnɛ jaak kɛ loc i̱ kɔn bakɔ dhil luɔ̱th ni ruac Kuɔth kä ruac naath. 30. Ci Kuoth Gua̱ndɔɔŋnikɔn Yecu in cia näk kä cia pua̱t jiaath jiɛc li̱th. 31. Ci Kuoth ɛ kap nhial te cuëcdɛ ala bo̱o̱th kä kään. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ Israel jakä riet kɛ rɔ kä dueerkiɛn kɛnɛ pɛl dueeri. 22. Kä kɛ kɔn neen kä ŋɔaani ti̱ti̱. Kä ɛ yiëë in gɔaa in rɛl rɔ ci Kuoth ɛ ka̱m nɛy tin luɔ̱thkɛ jɛ mɔ. Amen, amen, amen. Min canɛ liŋ wanɛ mɛ min ca lar kɔn. Ca jak guɔk. Kä guɔkä kɛ jɛ, guɔkä kɛ kɛn ciöt lat kɔn mɛ walɛ. Tëëkɛ ram mi ci kɔn mɛ guɔk, ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ci ni ciöt mɛ go̱r mɛ bia lat. Yeah. Ni te guɔkɛ jak, cikɛ naath ci min dee ram kɛl kɔn wä jiök cɛ ruac a lat yɛn mɛ go̱r. Ɛ kumɛ mi tekɛ buɔ̱m. Mi dee dhil luɔth kɛ min ca lar. Kä kɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱l ti ci ruac Yecu guic ci ruac mi thuɔ̱k mi dee ŋa̱th. Cikɛ rɔ mat kɛ kumɛ kɛ. Ku thinɛ kä lua̱ŋ mi dee kɛn yieen ram. Ci kɔn jɔw ci bɛ raar kä jaak wanɛ mɛ ci kɔn liŋ. Ko ca wä ni guɔk kɛ buɔ̱m. Ko wa cikɛ rɛy wec ci kɛn na ŋiɛc kɛ duɔ̱ɔ̱m ca go̱r. Min ci kɛn a lar kɛ thok diɛn. Ɣöö ci kɛn bi päl min ci Kuoth a lar. Mi guic kɔn ɛŋu kukɛ nhɔk ni duɔ̱ɔ̱r mi jɛ kɛn ciaŋ mi bec bec tin nɔ bi kɛn lat ni jɛ. Duŋ mi kɛn kɛn a lat. Kɔn ni ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti walɛ. Ɛn ni canɛ thok kä gɔaa mɛ ci kɔn a dee liŋ. Ko mi cikɛ cu biɛt kɛn gua̱a̱th ci Yecu kɛ ba̱ny thuɔ̱k bi kɛn a lɔ lat. Dee thil thok mi naŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th kɛn kɔn liŋ kɛ. Canɛ nɛmɛ liŋ ɛ buɔ̱m lɔaac kä kɛ ɛ ŋa̱th kä kɛ ɛn ɣöö bikɛ thuk Kuɔth thuk gɔw bi kɛn kɛ rɔm thi̱n rɛy riɛkni ti bɛc bɛc. Kä riɛk tëë tekɛ kɛ ci kɛn kɛ jek. Cikɛ riɛk pua̱ny ti ci riɛk ti jek kɔn juath ti bɛc bɛc. Ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä riɛk tëë ci kɛn kɛ jek kɛ riɛk ti gööl ti ca lo̱k ni kɛ ɛ nɛy diaal ɛmɛ nɛy tin watkiɛn bä. Ci kɛn mëë lat kɛn ɛ gɔ̱. Wec kɛ jɛ ci ka ji̱ jutkɛ ti naŋ ni na raar kä min ŋa̱th kɛn wä. Ɛn bɛ tuɔɔk. Nin bi kulɛ jakä tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk kɛn tëk ti kɔn thinɛ. Ɛn ni mi ci tëk da̱ŋ rɔ gɛr. Ce̱tkɛ mi ci tëk diɛn rɔ gɛr. Ɛn Yecu mëë ca lo̱k, ɛ kɛn ni jɛn Yecu mëë bo̱o̱th gua̱ndɔɔŋnikiɛn, kɛn jɛn Yecu mëë ca kuath jiaath ɛ kɛn. Ɛn puɔ̱t Yecu jiaath, kɛ la thuk ni Kuoth ti gɔw. Ɛ jɛn ku kɔl nuŋ tëk, ku banɛ tëk Kuoth ɔ. Tëk Kuoth, ëë ci Yecu jɛ nyuɔ̱th kɔm. Ɛn ni tëk mi do̱raar ëë duŋdan kä banɛ jɛ kɛ mat. Ciɛ kɛ ɣöö tëë mi ci kɔn ɛ lat kä ciɛ ɣöö tëë mi dee kɔn ɛ kɔkɛ. Ɛ ŋa̱th kärɔaar. Ɛ ŋa̱thdan kɛ Kuoth bɛ dhil wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth ɛ lat kä Baibol. Ɛ ŋa̱th mi bi tekɛ bum lɔaac. Ɛ ŋa̱th mi bi cuɔ̱ŋ kä thuɔ̱k ɛn ci Kuoth ɛ rialikä i̱ ba guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ŋa̱th mi bi ram ɛ tekɛ carɛ. Mi bi jek ɛn ɣöö dee lat inɛ bä kä da̱a̱ jɛn. Ɛ dämɛ ci dup ŋuan tin pal kɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kula thuɔ̱kɔ kä nɛy tin kuackɛ min ci Kuoth ɛ lat. Kɛn diaal ca̱ckɛ. Ɛŋu bi ben kɛ nɛy tin go̱r kɛ Kuoth bä kɛ thuɔ̱k? Ɛ ni mi wä kɛ thuɔ̱k ɛn ci Kuoth rialikä, ɛ ni mi wä kɛn ɛnɛ. Nɛy ti ba dhɔri diɔ̱k ti buɔ̱ny kɛ kɛ cäŋ kɛl. Ɣöö cikɛ thuɔ̱k kɛ bathkɛ ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn. Ɣöö ci kɛn ɛnɛ i̱ thuɔ̱k bula jɛn tekɛ nɛy ti̱ti̱. Cäŋ ba thuɔ̱k nɛn kä yɛ kä ya thil mi bi ji̱ ɣɔaa pen ɣöö bikɛ ben kä Kuoth. Nɛy tin ca lɔcdiɛn thiap kɛ Yiëë Kuɔth bikɛ dhil ben kä Kuoth. Kä bɛth in la guutdiɛn jɛ wi̱cdɛ rɛwdiɛn ni jɛn ba wä thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal ti ji̱ kɔn ŋa̱c Yecu cɛ wä nhial ja cuec Kuɔth. Kä jɛn kɛndan la bo̱o̱th in ji̱ kɔn bo̱o̱th rɛy kɛn kä min ji̱ Kuoth rialikä. Ciɛ duundan kärɔ̱ ɛ duŋ nɛɛni diaal gaat Israel kɛ Juud diaal tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ päl dueeri bi kɛn ɛ jek kä Kuoth. Kä bɛth 32 cɛ lar inɛ. Kä kɛ kɔn nɛn kɛ ŋɔaani ti̱ti̱. Kä Yiëë in gɔaa in rɛl rɔ ci Kuoth ɛ ka̱m nɛy tin luɔ̱thkɛ jɛ mɔ. Ben Yiëë kä Kuɔth kä jaak. Cɛ bäkɛ ɣöö cieŋ kɛ ciaŋ nath. Bäkɛ kɛ ɣöö cikɛ cärkiɛn diaal ci kɛn kɛ luɔc kä Kuoth. Cikɛ lɔcdiɛn ci kɛn ɛ ka̱m Kuoth. Ci Kuoth cärkiɛn cu thiaŋ. Mëë cɛ go̱r ba ŋa̱c kä kɛ kɛ kui̱ Kuɔth. Cɛ yiëëdi jakä bëë kä kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ ruac kɛ kui̱ nɛnkä. Ɛ jɛ ruac nɛnkä mëë ca ka̱m jaak ŋot kɔn lat kɔn ɛmɔ. Rɛy nyuään kä mɛ ti kɔn thi̱nɛ. Mi kɔn loc kɔn wä riɛt kä ruacni Kuɔth kɛnɛ cär kɔn. Bi kɔn nin bä rɛy ɣɔaa mëë ce̱tkɛ mëë kɛ nin. Thilɛ mi bi pen kɔn ni bi kɔn nin kɛ ɣöö lar Kuoth ɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k mɛ dhil ka̱m nɛy tin luɔ̱th kɛ jɛ. Thuɔ̱k Yiëëkä min bikɛ jakä nin. Banɛ wäkä bok in dɔ̱diɛn. Bok in dɔ̱diɛn ɛ Ephesus. Cio̱kä 6 bäth 10 a wäkä 7. Ji̱ Ephesus. Cio̱kä 6. Bäth 10 a wäkä 7. Okay. Gua cɛ tha̱a̱ŋ ko̱r ko̱r Kuɔth. Kɛ jɔak buɔ̱mɛ rɛy Kua̱r ni Yecu kɛnɛ rɛy bumädɛ min di̱i̱t. Lathɛ ko̱r ko̱r Kuɔth kɛɛliw kɛ ɣöö derɛ rɔ luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ a bum kɛ ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö ci kɔn ko̱r tɛr kɛ naath ti tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Kä duŋdɛ ɣöö ɛ tɛr kɛ ruëëc kɛnɛ lua̱ŋ kɛ buɔ̱m kua̱ri muɔ̱th ɛ ɣɔaa ɛmɛ kɛnɛ buɔ̱m yiëëni ti te ro̱l nhial. Amen. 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 Min canɛ liŋ wanɛ mɛ a wa bi kɔn ko̱r ko̱r Kuɔth. Ko̱r ko̱r Kuɔth. Ya, ɛ ko̱r ko̱r Kuɔth ɛ ca kam kɔn wanɛ mɛ ca wee bi kɔn buɔ̱m rɛy Kua̱r kɛnɛ rɛy bum kädɛ min di̱i̱t. Ɛn wee bä kɔn rɛy Kuɔth. Kuoth mi ɛ nyuan kä kɔcɛ. Diɛw jɛ ci kɔn dee ben rɛydɛ. Mi tëëkɛ ram mi carɛ Kuoth nyuɔnɛ kä kɔcɛ kɛ riɛk diaal ti jɛ kɔn kɛ ti kɛ kui̱ riɛŋ. Kɛ riɛk diaal ti jɛ kɔn kɛ ti kɛ kui̱ riɛŋ cikɛ pek kä kɔn kärɔ. Amäni nɛy diaal tin ci Kuoth ŋäth bä jɛ kɛn kɛ kɛn bɛc bɛ̈ɛ̈c diaal tëë ci duer kɛ lo̱. Dee kä ma la̱cni ram mi tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Ɛn ɣöö li̱w kɔn li̱w kɛ. Bɛc pa̱nykiɛn bɛc pa̱ny kɔn. Cuc kɛ cuc kɔn. Cuɔ ji̱ miss kula dɛɛkɔ min di kɔn kam kot bum kä kɛ jɛ. Mi cuɔ̱c kɛ kɔn naath rɛy ŋäthkä kɛ ca bum kä cɛy-tan. Ɛn ɣöö ba kɔn cieŋ kɛ ciaaŋ mi ci loc kɔn tɛth thi̱n. A Kuoth ci Kuoth kɔn jiök buɔ̱mɛ rɛy Kritho. Ɛŋu bi Kuoth ɛmɔ i̱ dee tuɔɔk mi ci kɔn bum? A ɣöö dee kɔn min canɛ jek dee kɔn ba̱ny piny. Kɛ cieŋ luär kä lɔaac tin la dual kanɔ. Ca kɔn cum wanɛ mɛ kä Baibol ɛn ɣöö bi kɔn dhil buɔ̱m. Kä kot Kuɔth ɛn banɛ la̱t min bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy ko̱o̱r kɛ riɛtkɛ kɛnɛ thuɔ̱kdɛ. Thuɔ̱k Kuɔth jɛn, thuɔ̱k Kuɔth jɛn kot in tɛɛr kɔnɛ min bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔn rɛy ko̱o̱ran kɛ cɛy-tan. Ŋu kɔn thuɔ̱k Kuɔth pɛl? Banɛ ko̱r wä tɛr kɛ ŋu kɛ cɛy-tan? Kä banɛ cuɔ̱ŋ kui̱cith. Lo banɛ rɔ luar cɛy-tan. Ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn cuɔ̱ŋ kui̱dɛ. Kɛ wä tëëk buɔ̱m. Ɛn banɛ cuɔ̱ŋ rɛy bum kä Kua̱ran ni Kritho in di̱i̱t. Ɛn kot manɛ lath, kot Kuɔth manɛ lath kɛɛliw. Bä kɔn jakä cuŋ bum. Kɛ ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Ku canɛ dee mɛ cuɔ̱ŋ bum. Kɛ luaŋdan kɔn kärɔ. Luaŋ mɛ manɛ jɛ kä Kuoth. Kä luaŋ mɔ bɛ ben kɛ ŋu, bɛ ben kɛ ruɔ̱dan kɛ bɛc bɛɛc tin ci cɛy-tan kä rialikä. Ɛn ɣöö dee kɔn juɔc raar rɛy ŋa̱thkä kä dee kɔn wä dup ni kɛ ci gua̱a̱th thia̱k dämaari kä nyiamaari. Tin go̱o̱r tuɔɔk in tɛmɛ ni mɛ. Guic kɔn kɛ kä liŋ kɔn kɛ. Cäŋ lat kɛ kɛ dup ti ci cup lɔcdan. Kuanɛ guic ni ciaŋ ti kɛ pinyɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r tuɔɔk. Kä ɛn go̱o̱r tuɔɔk ciɛ tɛr mi ba tëë jɛ wä wä mɛ kɛɛliw. Ɛ tɛr mi ba tëë ji̱ ŋäth kä tin thuɔɔk tin cuŋ kɛɛl kɛ Kuoth kui̱ thukä. Ɛn kɛn Kua̱ran kɔn pal jɔɔk. Cɛ lar bɛ kɔ, banɛ kot ko̱o̱r banɛ lath ko banɛ cuɔ̱ŋ bum ko banɛ ko̱o̱r tɛr kɛ gua̱n tɛɛrɛ. Kä bɛth in warɛ wä diɛn. Ɛ jɛn ti ci kɔn ko̱o̱r tɛr kɛ naath ti tekɛ riŋ kɛnɛ riɛm. Kɔn lɛ tɛr kɛ ŋa̱a̱ni. Ko thilɛ mi ŋäc kɔn kɛ kui̱dɛ ɛn ko̱r yieekä. Ko̱r yieeni ti jiäk kɛnɛ nɛy tin ji̱ ŋäthkä. Banɛ ben tuɔk kɛ ŋäc rɛy ŋäthkädan kɛ Kuoth. Ŋäth kɔn ɛ puc tëëk yiey ti jiäk ti ci gua̱n jiäkni kɛ rialikä la nyin kɛ ti bɛ ko̱r tɛr kɛ naath tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kua̱ran ni Yecu cɛ yiey ti jiäk cɛ kɛ tuɔk raar pany ni naath. Kä la kɛn ɛ wi̱i̱ ɛn ɣöö ŋot gua̱a̱th. Ciɛ jɛn gua̱a̱th in di cu ben däkɔ ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ŋot gua̱a̱th. Aŋäni kɛn yiey ti jiäk ka thi̱n. Kɛ kɛn yiey tin bi ji̱ ŋäth kä ko̱r tɛr kɛ kɛ. Ko̱mu wi̱c nɛɛni diaal wä thiäŋ nɛy tin thil ŋa̱th. Bikɛ rɔ̱ mat kɛɛl. Ba ji̱ Kuoth jakä cuc ce̱tkɛ mi cikɛ cuc kɛ gua̱a̱th ëëdan. Min bi kɔn kɛn kärɔa. A wä banɛ cuɔ̱ŋ a bum. Kɛ ko̱t ko̱o̱r in ci Kuoth ɛ kam kɔn. Kɛ ɣöö banɛ gua̱n jiäkni tiam. A Puɔl i̱ cäŋ lia̱a̱ kiɛ tëk. Thilɛ mi bi kɔn da̱a̱k kɛ Kritho. Lun ɣöö cäŋ ram bi kɔn jiök i̱ ciɛn i̱ bi näk bi tëk mi wi̱i̱ rɔ luär a wi̱i̱ bi ben kui̱c ɛ ta̱a̱ thi̱n. No, ci kɔn bi liŋ. Ɛn Kuääran ɛ kɔn kam ti̱ti̱. Ɛ jɛn ti tëëk kɛ ruëëc. Tɛɛr kɔn ko̱r kɛ ruëëc kɛnɛ lua̱ŋ kɛ buɔ̱m Kua̱r Muɔth wa ɛmɛ kɛnɛ buɔ̱m yiëëni tin te ro̱o̱l nhial. Ya ci kɔn bi wi̱c kɛn yiëë ti jiäk. Kɛndan kä Kuääran ni Yecu Kritho ca wun ɛ bɛc ɛ gua̱n jiäkni. Cɛ jɛ jiök mi guŋ rɔ bä. Ɛ biɛ pal. Dee kam mi ruec wa mɛ. Ɛn ɣɔn mi cɛ dee nɔm bä bɛ tuɔɔk rɛy nɛɛni Kritho tin ŋa̱th kɛ jɛ wi̱i̱ mɔ. Ɛn ni ko̱ran tɛ kɔnɛ ci ko̱r nɛɛni ti guic kɔn kɛ. Kä ci ko̱r nɛɛni ti tekɛ riɛm. Ti dee a lɔcdu waŋ raan a dɔ̱ŋ biël moc kɛ gua̱a̱th mɛ bɛy jɛ bɛ rɔ bar kɛ ji̱. Ɛ ko̱r mi ci kɔn ji̱ kɛ guic. Dämaari kä nyiamaari kä tɛɛr kɔn ɛ kä ŋa̱th bɛ ko̱r. Ŋa̱thdan mi wee wi̱i̱ a ŋa̱th nyuɔ̱ɔ̱n na. Mi bi kɔn pen ɣöö bi kɔn cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth kui̱ thukɛ. Ba kɔn lɔk ce̱tkɛ jiɛl ɛ gua̱n jiäkni. Naŋ kɔn gua̱a̱th in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. In ro̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn wä lɛni jɛ kä thi̱n. Banɛ wä kä bokdan in dɔ̱diɛn. Bokdan in dɔ̱diɛn ɛ Nyuuth ciök 3 bäth 11. Nyuuth ciök 3 bäth 11 min ca lar kɔn. Ba kuɛn kɔn. Ɛŋu ci Nyuuth ɛ lar kɔn ɔ? Okay, Nyuuth ciök 3 bäth 11. Cɛ lar i̱ wä thuk kä Philadelphia, 11 cɛ lar i̱ cä thia̱k kɛ ben, kapɛ min tekɛ yɛ kɛ ɣöö bɛ thil ram mi bi kum kuäärädun mɛŋ. Amen, amen, amen. Wanɛ mɛ ci Kuääran ni Yecu cɛ kɔn nyuɔth nɛmɛ. Cɛ nyuɔth kɔn kɛ ŋi̱i̱cdan ni Jɔ̱ɔ̱n. Ëë ca yiɛn kä duɔ̱ɔ̱l Patmos. Min nhiam min cɛ lar kɔn cɛ lar i̱ cä thia̱k kɛ ben. Kapɛ min tekɛ yɛ kɛ ɣöö bɛ thil ram mi bi kum kuäärädu mɛŋ. Kä kɔn kɛl kɛɛli Yecu cɛ thia̱k kɛ ben. Ya nɛmɛ ca pac gɔ̱r ci run ti bädhɔɔr ki run ti ki̱th kɛl te wi̱c ki bädhɔɔr kɛl te wi̱c cikɛ wä. Kä ŋot ɛ guic ji̱ ɣɔaa ɛ kiɛ guic kɔn ɛ kɔn i̱ di nyi ŋäth kä bä ŋot Yecu kɛnɛ ni ben. Kä gua̱a̱th i̱ lar kɛnɛ mɛ lar jɛ cä thia̱k kɛ ben. Cɛ lat kɛ ni̱n ti kɔn lat jɛ kɛ ni̱n ti kɔn thi̱nɛ kɛ ŋu kɛ ɣöö tin ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ. Kɛ kɛn tin nyuuth thia̱k ben kä Yecu. Tëëkɛ ti ca rialikä Kuoth kɛ kui̱dan kä kɛn tɔ̱tɔ̱ bi kɔn kɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Kum kuäärä min ca rialikä kɛ kui̱du kiɛ kɛ kui̱dä, kui̱dun kiɛ kɛ kui̱dä. A jɛn ni gua̱a̱ni ɣöö bi kɔn bi thil ram mi mɛŋ kum kuäär kädan. Ya, aŋa dee kum mɛŋ ɔ ko a thuɔ̱k mac naar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ram mi dee mɛŋ kä kɔn ciɛ raan. A gua̱n jiɛkni. Ko mi wee yiey kɛ tin jiɛk mi wee kä wi̱i̱ cuay kɔn. Bikɛ nɛɛkɛ tin go̱o̱rɛ ɣöö bi ti jiɛk la̱t. Ba kɔn pin kiɛ ba kɔn woc rɛy juɔk ɛ canɛ jiɛk kɛ dual. Ani dee kumdan mɛŋ kɛ ɣöö mi canɛ dual. Kɛ kuran kɛ kuäär ni Yecu. Mi wanɛ cuŋ bum. Ce̱tkɛ ji̱ Kuoth tëë nhiam tëë ci riɛk ti bɛc bɛ a jek kä naath kɛ bum kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ yiey ti jiäk. Ya kɛn kuɔm ni kɔn banɛ kɛ jek. Ɛn ni mi canɛ kɛ thɔl ko ci Kuoth lɛr kɔn kac mi ci bi tuɔɔk bɛ dhil ben kɛ gua̱a̱th in go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ bi tuɔɔk kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. A ɣän ni cuɔ̱ŋnɛ, buɔ̱mnɛ, luɔ̱nɛ thuɔ̱k Kuɔth kä ŋa̱thnɛ jɛ. A Kuoth rɛp kɔn kɛ yiëë bum kädɛ kɛ ɣöö thilɛ mi bi kɔn woc rɛy ŋäth kä mi canɛ jɛkɛ. A buk in jɔak in go̱o̱rɛ kɛ kɔn kuɛn. Ɛ riet mi gɔaa mi ca lar kä ruac pɛli. Ɛ jɛn ciɛn go̱o̱r ɔ bä bany piny. Riet mi gɔaa ca lar kä ruac pɛli mɛ. Ciök 4 bäth 18. Go̱o̱r jɛ bi kɔn liŋ. Bi kɔn liŋ ba kuën kɔn bä min na kuala lat kɛ kui̱dɛ bä kuala lat. Ruac pɛli ciök 4 bäth 8, bäth 18. Bäth 18. Bäth 18 guamɛ kä ruac pɛli cɛ lar ɛn ɣöö kä duɔ̱ɔ̱p ji̱ cuŋni ce̱tdɛ kɛ buay ɣɔaa mi la buɔy amäni cäŋ dɛɛr. Amen. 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 Ya, a kɛn kɔn ni nɛmɛ ni mɛ canɛ liŋ a kɛn kɔn ni cop thi̱n. Tëëkɛ ruac mi ca lat wanɛ mɛ. Ɛn ca lat wanɛ mɛ ɛ kui̱ thukä. Mëë ci ji̱ Europe ca rɔ rialikä ɣöö ba thuk Kuɔth gɔw. Tëë ca nyoth kä ca gɔ̱r ɛ go̱o̱k Kuɔth kɛ yiëë kä Baibol. Ca go̱r ɣöö ca kɛ bi lath gua̱thnikiɛn. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Ca na cieŋ jiäk. Juɔc kɛ na gua̱n cieŋ kädiɛn. Juɔc kɛ kɛ gua̱n ti ci kɛn cieŋ thi̱n wän. Ce̱tkɛ mɛ canɛ jiɛɛn ro̱o̱lan. Beny kɔn i̱ tiec kɔn i̱ gɔw piny. Ti nhɔk kɔn kɛ bä. A cäŋ ci lɛ ben gɔaa ni tiec wec ɛmɛ. Ca nɛy ti ŋuan ca kɛ joc. Ɛ rɛy gɔaa i̱ ca ruac Kuɔth tuɔk thi̱n. Ca thuɔ̱k Kuɔth i̱ ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä Europe. Ca woc gua̱thɛ. Nɛy tëë ci rɔ bar kɛ gaatkiɛn kɛ detkiɛn cikɛ wä wä päm ni ti bar bar ca dee luäŋ kɛ köt. Cikɛ wä nyuuth thi̱n ni thuɔ̱k mɔ kɛn kɛn ɛ kɔn pal. A cäŋ ni mëë kɛn kɛn thuɔ̱k mɔ ŋa̱c kɛɛliw. Cukɛ ŋot guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ŋa̱th ti tekɛ jaak. Ɣöö ba Kuoth pal ce̱tkɛ mëë cɛ lar ni cakɛ gɔaa. Ɣöö ci Kuoth lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cäŋ kä bärɔwdiɛn. Kä cuɛ cäŋ ɛmɔ puɔth kä cuɛ jɛ lɛy. Ci nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Waldensian, ji̱ Walden, cikɛ cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth kɛ luthdiɛn kɛ Kuoth. Ca kɔn canɛ thuɔ̱k mi jek kɛ kɛ. Canɛ jek kɛ kɛ ce̱tkɛ mi ci gaat Israel bä cikɛ ŋot cuŋkä rɛy thuk kädiɛn ni tekɛ kɛ. Ci thuɔ̱k mɔ, cɛ cop kä kɔn ɛn walɛ nɛmɛ. Guic kɔn ɛn thuɔ̱k ci cop kä kɔn ɛn walɛ nɛmɛ, cɛ bi tekɛ bɛc bɛc ci ce̱tkɛ tëë ca jek. Ɛ kɛn ɛ tëë nhiam. Ya bi tuɔɔk. Bi tuɔɔk kä kɔn thil ram kɛl kä kɔn mi bi cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth, mi bi tëë ci bɛc bɛc. Nyini yieekä jek tin lo̱k ɣɔw kɛ. Banɛ kɛ dhil jek. Kä ŋot ɛ bi yiëë Kuɔth kɔn both. Rɛy kä kɛn ti diaal ɛ tɔ bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ tin kɔn kɛ liŋ kä Baibol. Ɛ ci wee tin canɛ kuɛn kɛn diaal. Kä ciökɛ ca kuɛn kɔn ɛ wanɛ mɛ. Ca wä duɔ̱ɔ̱p ji̱ cuŋni buɔyɛ. Ce̱tkɛ buay ɣɔaa. Buay ɣɔaa. Ŋäc kɔn ɛ cäŋ la buay ɣɔaa. Ko cäŋ jɛ ka̱a̱r a bɛ wi̱i̱ni te ti kɔn thi̱n cɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn cop. Ani ɣöö ba kɛ moc kɛ ti bi buay wi̱i̱ni kiɛn. Ɛn wi̱ni mi thilɛ mi di̱i̱t mi te nhial mi mɛr mɛr kɛ mɛ kɛɛliw mi ca lat. Thilɛ yɛ. Luni ni ɣöö ca wä ji̱ cuŋni bi buaydiɛn ce̱tkɛ buay ɣɔaa mi la buay amäni cäŋ da̱a̱r. Buay ɣɔaa la kɛnyɛ kä bɛ lɛ wä kuny. Luni ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ buay kä tëëkɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ muɔth. Ca buay in kulɛ tekɛ kɔn ca pa̱a̱r kɛn buay. Dee buay dan kulɛ ce̱tkɛ buay ɣɔaa. Mi la ti thi̱n amäni cäŋ dääri di. Ɣöö rɛy Kuɔth. Te kɔn thi̱nɛ. Kuoth cɛ kɔn ka̱m buaydɛ. Kä buaydɛ min cɛ ka̱m kɔn. Ciɛ buay mi ba guic ɛ naath. Ce̱tkɛ ma guic kɔn cäŋ ɔ. Kiɛ ka̱r rapɛ ni tin ti duël ni kɔn kiɛ dupni. A buay mi bi rit ni loc kɔn kɛnɛ cär kɔn. A bi ka cär Kuɔth. Ɛn buay ɛmɔ ba ciaŋdan ba dhil nɛn laat kɔn amäni cär kɔn. Bikɛ dhil jɔɔc a gɔaa nhiam nɛɛni tin kuac kɛ Kuoth. Ciɛ wä banɛ riaw bi kɔn ce̱tkɛ min ti cɛm kiɛ pay kiɛ ka̱r rapɛ ni tin canɛ dɔp ti. Nɔ. Ɣöö bi ciaŋdan bɛ rɔ gɛr bi ce̱tkɛ ciaŋ ni ti kä Yecu Kritho. Thuɔ̱k mi ci kɔn bi kum piny. Jɛn buay in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ko jɛn ni dhɔr mi wec mi ca lat wi̱i̱ pa̱a̱m. Ca dee tɛ̱. Ɛmɛni ruac Kuɔth ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth mi ci kɔn ɛ ŋa̱thɛ. Canɛ bi tɛ̈rɛ loc mi kɔn kɛnɛ cɛn kɔn. Banɛ dhil nyuɔth naath. Ko ba ŋa̱c. Ŋu kɔn ji̱ dueeri tin ti geni kɔn wä pɛlɛ ci kɔn kɛ lɛ thuɔk mɛ. Ca wee ŋu gua̱n dueeri li̱w kɛnɛ thuɔk mɛ liŋ. Kɛn dueeri tin tekɛ jɛ. Ba kä kam ni tin ca kam thuk Kuoth ti gɔw. Tin lät kɛ ji̱ dueeri. Ɛn dämaari kä nyiemaari. Cuɔpnɛ mɛnhikɔn, cuɔpnɛ watkɔn, cuɔpnɛ ji̱ röölan, cuɔpnɛ ji̱ ɣɔaa diaal tin canɛ rɔ ŋa̱c kɛ kɛ. Ku bi thuk Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱ bikɛ cop, bikɛ cop kä kɛ ce̱tkɛ mëë cikɛ cop kä kɔn. Ɛn bi kuäär Kuoth ti kɛɛl kɛ kɔn, bɛ kɔn bo̱th kä bɛ kɔn kam yiëëdɛ kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ cop lɔcda. Ti canɛ liŋ ti kɛ gua̱a̱th mɛ. Amen, amen. Ɛn moc kɔn kɛ laŋ. Tɛ riet ti gɔw ca kɔn com ɔ gɔaa. Thank you. Laŋnɛ. A jɛn Kuoth cɛ käda kä Kuoth kɛn käda. Kuoth in thok kɛ tëk. Ci nɛy la loc tɛth Kuäär kɛ ɣöö cukɛ bo̱th rɛy ruaacniku ti̱ti̱. Gua̱a̱th in ci ka̱m kɛ ɣöö bakɛ lat kɛ gua̱a̱th mɛ ci ka̱m kɛ ɣöö bakɛ jɛ thuk. Ciɛ luaŋda thuk nɛy jɛ mɔ Kuäär kä ciɛ luaŋda lat nɛy jɛ. A luaŋ ni cakɛ jek ji̱ kɛ yiëë. Ɛn ni lɛp ji̱th kɔ kɛnɛ loc kɔ kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ cop thi̱n kä bakɛ kɛ liŋ a gɔaa. Gua̱nh diaal tɔ takɛ thi̱n tɔ. Kä bi kɔ ka bi ruacdu, ruac yiëë kädu mi thuɔ̱k. Ɛn lɛp i̱ cät nath kɛ jɛ kɛnɛ loc nath. Bi jakä ben rɛyda. Kɛ ɣöö bakɛ guic ni min ci lar. I̱ bakɛ lat kɛ ciötdu. Bikɛ bo̱th thi̱n amäni thuɔ̱kdɛ. Bikɛ bo̱th rɛy thaani wäär kä ti ci kɛ no̱o̱ŋ thi̱n ti. Kɛn cäŋ ɛmɛ. Kä bikɛ gaŋ ce̱tkɛ min ci kɛ gaŋ rɛy buɔykä. Bi ti kɛɛl kɛ ji̱ jua̱th diaal bikɛ moc cual pua̱ny nɛy ti di̱t amäni nɛy ti tɔani. Kä bi nɛy ti jal lo̱ckiɛn bum kɛ bikɛ jal lɔaac tiam. Ci nɛy kam liak kä ci nɛy kam puɔ̱ny kä te nɛy tɛth lɔaac. Ci nɛy ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Thank you. Bia tekɛ mal, banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn.